हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Bismillahir Rahmanir Rahim. Faladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái bála asó buli óre. Yar baade yiántu Borma hókumotor TV, MRTV hoódde channel ibar hóbor. Eçé to hotá bicí hoiyé, añí mozmun án onará zará bami no buzó, onaráre baiththá gorí buzái dibolla Allar monole házir óiyi mor báiyain. Eçé bout zone hoiba hoóde military hókumotor MRTV ttu dór, Rohingyare Rohingya hoiyére hoór hoiba, hálake hotá endilla no. Hín endilla hoódde no. Hotár lainot foijjé ar hotá yián Rohingyare Rohingya hoiyére hoódde. Hotá buijjó né? Hono ítara Rohingyare Rohingya maniyóre hono hoódde en no. Uldha no buzíyo. Añí eçé baiththá gorí añí onaráre buzái di hotá mozmun án. Bormar torfóttu tazaruk goré de party IIMM torfóttu adde Kula Zamagar Bormar, de asé insani hókukor ziba tonzim asé Bormar torfóttu, ítara duní zonor torfóttu ekkán Sing Kanza hoódde ekkán statement tuillé. Yiánor maze hoiyé de Rohingya koumore adde Bormar minority koumore de asé military hókumote zulum gorédde, hínor mutallek de asé ítara eçé lamba gorí leikké sobutor sáñte. Buijjó né? Te yiánor mutallek e goto giyói de Oktoboror 23 tarikor din hoilé malla Amerikar New York cóoror maze de asé Kula Zamaga Atweti elakangor 78 motor boithokor maze hotá yián uillé. Ó Sing Kanza tuliyóre military hókumotor cekayot goijjé de. Híyanor mutallek de asé faisala goríbolla buliyóre, ei New York cóoror maze boithok boiccé de. Oktoboror giyói de, 23 tarikor din buli boithok goijjé. Te eçé de asé, ó statement tará tulile yiánor mutallek boithok goijjé de. Te eçé de asé, kissú dece de asé, Rohingyare Rohingya hoiyé, ar kissúye eteraz goijjé, ar hodún de asé, ikká no, ikká no, endilla hodún asé. Eçé aró Bormar torfóttu ziba ambassador asé, Kula Zamaga saiya ziba, Kyo Min Tung asé, Kyo Min Tung uiththé eçé. NUG Hawaii hókumotottú uiththé eçé. Zar zar mosola loi te uiththé de, hotá buijjó né? Te eçé bekkúne de asé, kissú becibák dece de asé, Rohingyar mosola yiánor uzu, Rohingyare Rohingya hoi maniyóre de asé, tala eçé bhut diyé de asé. Kissú yiánore eteraz goijjé, ar kissú ikká no, ikká no maze hála aiccíl. Te eçé zedún faisala goijjé, baiththá gorí diyé, lamba gorí hoiyé. Buijjó né? Eçé zedún faisala goijjé, Kula Zamaga Atweti elaka, boithokor maze, iín akéritte zaiyóre hoódde, iín hoódde añára Rohingya hoódde koum añárar decor maze naiyo, añárar decor maze Rohingyare attí mepíyo no goríyo, no goijjó. Añárar decor maze Rohingya nai. Ar zedún faisala ókkol goijjé eçé, Kyo Min Tungore accá matamma hoiyóre hoór. Terrorist Kyo Min Tung en hoór. Hálaki Bormar torfóttu ambassador. NUG Hawaii hókumot uzu hoiyé de. Kyo Min Tungore uddá accá matamma ókkol en hoór. Hoóde, NUG Hawaii hókumotor uzu hoóde, sáñt dedde, accá matamma, Kyo Min Tung en hoiyóre hoór. Hálaki íba Bormar ambassador. Min Aung Hlaing or, buijjó né? Íbar uddá accá matamma hoiyóre hoódde, añára dec yiánor maze, Bormar decor maze Rohingya koum naiyo, Rohingya koum no accíl, añára attí mepíyo no gorí Rohingyare, ar no goijjum, añárar decor maze Rohingya nai. Ar héçe zedúkun faisala goijjé, iín bekkúnore inkar gorí félaiye. Iín bekkúnore añí inkar gorí, en hoi Bormar torfóttu, Min Aung Hlaing torfóttu hoi félaiye, buijjó né? Zedún eçé faisala goijjé, bekkún inkar, buijjó né? Ar hodúnore cúkuriya adai goijjé, hodúnore cúkuriya adai goijjé, hoi fare né? Hodúne ikká no, ikká no hoi nizamor accíl de hínore adde, eteraz goijjé de, hokkán dec hínore de asé, cúkuriya adai goijjé, en hoi de. Hotá buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi, hoi de na, maniyóre hoi de na, uitara Rohingya hoiyóre mamela tuli diba, hé yiántu Rohingya hoi nam loi de. IIMM adde, Bormar torfóttu hukukul insanor, ziba Kula Zamagattu tonzim asé, ítara. Ei Sing Kanza tulil de, híyanor mutallek boithok goijjil de giyar maze. Amerikar New York cóoror maze, buijjó né? Iín bekkúnore inkar gorí di félaiye, Min Aung Hlaing en hoi de, hotá buijjó né? Ei, cúkran, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ekkán taza hóbor. Headline or maze yó leikké, cambad maze yó lekér. Mui hoómodde hóbor iín onorattú, misá hotá no hoónde onora hoi faro. More beggúne sino. Allar boro meherbani, Rohingya Salvation Armyr borful Abu Ammar Jununir, añárar Amir sáfor cúkuriya adai, gura koum tiyattí, gura zati tiyattí, Ar Rohingya Salvation Armyr commander zedún asó, edún beggúnor cúkuriya. Ar zedún báiyain cóhid óiye, e hóborgán hás gorí fúniba, zedún báiyain cóhid óiye, edún báiyaindor fotó, ítarar hándan, beggúnor tarikor mazé, duniyar mazé táke fán. Yián fúnilo aziya, Rohingya Salvation Army zuddó zaháit, Abu Ammaror zuddó zaháit, añárar Amir sábor, Allah kobul óiye de yián sukó dahá zar. Rohingya musolmanore Mermaningottí mani liyé. Otomboror mazé miting goijjé. Mui tuáñrare homodde hon gorí fúinno no. Otombor macor mazé miting fas gorí felaiyé. Novemboror macor mazé añí MRTV ttí fúnai diyé. Buijjó né? Novembor macor mazé añí aziya 15 tarikor din fúnai diyé. Buijjó né? Zindigani bór mor dilor mazé mui no fúno MRTV ttí Rohingya Muslimore mani liyé hoódde hotá yián. Aziya Allah kobul goijjé de, hétolla Rohingya Salvation Army. Ótoba né? Ar zedún báiyainde modot goijjé, zedún báiyainde kucíc goijjé, Allah kobul óiye. Ótoba né? Clear MRTV ttí céña gorí felaiyé. Otombor macor mazé Kabbá Kula Tammar Attuari Muhur beggín loi tará mocuwara goijjé. Mocuwara gorí Novembor macor mazé fúnai diyé, e macor mazé añí. Ótoba né? Rohingya musolmanore mani loi de yián. Buijjó né? Rohingya musolmanore mani loi de yián. Kabbá Kula Tammar Luwa Kuáñrittí zibá Otomboror macor mazé miting goijjé, tará boirok ói Asizan Kainza tuli adde, kuare sare tará solonca gorí ba miting ba gorí baade fas gorí baade íba híya fúnai no de. Novembor macor mazé añí fúnai diyé. Tóile mui tuáñrare yar agottú hoóilum, Miya Online e decór bútore bout kessú gorít fare. Kiyólla duniyaire Rohingya musolmanore mani loibó de rasta yián asé de hétolla. Hétolla duniyaye ítare kessú no goríbo. Tattí rasta yián be asé de. Tattí ar honó rasta nái. Noóile talla belcá beci musibot asé decór bútore. Ótoba ene iín añára ageyó hoiyí, ehóno hoóir, báfi faijjí añára kiyólla, Miya Online e hókumot honódin no dibó. Hítattí rasta ekkán asé, duniyaire zodi luwa foré, dát luwa foré dile Rohingya musolmanore mani luwa foribó. Aziya MRTV ttí clear complete, clear complete MRTV ttí, MRTV ttí aiyóre fúnai diyé. Buijjó né? Yián Allar boro meherbani. Allar boro meherbani. Ekzon uddá tái no faribá, refugee camp or mazé manúic. Beggín fosai dibó. Saiyó né, mekka dawata hoilum. Allar boro rahámot. Háfez Ataullah sáfor, Abu Ammar Junun añárar Amir sáfor. Allar boro meherbani, beci mehénnot. Ar Rohingya Salvation Army commander, añárar Sheikh Burhan, añárar commander Halek. Ar zedún commander asó, ar zedún báiyain cóhid óiyo. Zobinor foila sátot azadi. Zetará átiyar dóri cóhid óiye. Foila sátor mazé tarár namgaran azadir abas uddá tarár uwá foribó. Azadir abas uddá tarár uwá foribó. Ze manúic zobinor bútore beggín cóhid óiye, larái cúrur lóti, óine, híjorot óiye lóti, ze manúic ze fuain mai beggín cóhid óiye, zobin azadir abas beggín tarár uwá foribó age. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mor hoilla uddá fani giyé atikkar bútore. MRTV ttí ken danguri ceña goilló yián. Alhamdulillah. Toi gura Rohingya zatire fúnai de modé MRTV ttí ebbare complete ceña goijjé. Ebbare complete ceña goijjé, headline or mazé lekké beggín lot fair. Assalamu alaikum.